Buen día muchachos, ¿cómo están? Espero se encuentren bien. Aquí estamos en las salinas de Puyay, quinta región. Vamos a salir en kayak. Así que a lo lejos se ve el mar, hay kayak entrando ya. Sigue llegando gente en kayak ahí. Amigos, no sé dónde son. Rodolfo. ¿Cómo estás, Rodolfo? Bien, bien. Aquí con su hobby. Una máquina. Christopher, que está viendo el jeep. Y hoy vamos a probar el nuevo kayak, por fin. Ahí está, peseta kayak a pedales. Así que esperemos que se porte bien hoy día y tengamos buenas capturas. Christopher, ¿cómo estás, guatón? Bien, bien. Aquí venimos, estamos esperando a Aldo y Patricio y nos vamos al agua. Así que esperemos tener una buena pesca y, bueno, los colegas igual. Suerte, cabros, cuídense. Pato, me copiaste, pica acá atrás. Atento, Pablo. Ya. Te escucho, Pato. Sí, todavía le doy pelea. A mí me da cuenta que una yegua va de boca. Ahorita me da cuenta que anda torreteando las vagas para el cerro, ¿no es, coño?
No, maricón.